En la sierra y la Amazonía se registrarán lluvias hasta el 5 de noviembre. Estas condiciones climáticas se registrarán con mayor intensidad en la Amazonía y sierra, así lo anunció el Instituto Nacional de Meteorología e Hidrología, INAMI. En la sierra habrá lluvias dispersas en la región y en la Amazonía serán más intensas en las provincias del norte y del centro, como Sucumbíos, Orellana, Napo y Pastaza. Si te gustó este videito, sígueme y no te olvides en compartirlo.